antsika jiaby manaraka fandaharana sasy di bien di ataon'ny groupe vaovao na ny manaraka mivantana amin'ny alalan'ny page sasy di bien di. Araka ny mazaka moa dia manasa vahiny iray tsika isaka ny sabotsy toy izao. Ivantsika androany tsy iza fa i Marcelo Kabiry izay mpanakanto avy any amin'ny faritra avaravaratra any. Koa manasanao ary tompolasy tompoko-vavy anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Fa ny miarabanao izay Kabiry Marcelo izay nagnety nasain'ny fandaharana. Ya magnano malatsara anao namako ankilako eto ary magnano malatsara koa anareo namany miara-miasa na eto an-tanàna na any ivelany Madagasikara ary miarahaba anareo jiaby magnaraka tsy tapaka ty émission ty ary magnano malatsara koreany zay ny olo zanaka gasy jiaby na mipetraka aty Madagasikara na mipetraka monigny any ampitananomasy la France la Réunion sy ny sisa ke akory alina jiaby zalahy fa ato zay salamatsara magnano ity émission ity. Tombokotsika ny fandaharana amin'ny famontaniana izay maro napetraka ny membre ato. Voalohany angamba tonga dia ny mombamombanao. Ya alohan'ny torasako volana amin'ny valiteny jiaby hitadiaviny zay ny olo napetraka famontaniana amin'ny fotoagna ifamolivoriana ikorokoragnana amin'ny namagna karaty tsy aroagna ny volagna ny olobe taloha magnano hoe sambatra nipetraka amoron-drano izy ka manana ny mariva isena ary sambatra koa ny mipetraka amoron'ny atiala zegny mamanana ny mahitso itazaniny ary sambatra lavitry nohony zegny koa atsika gasy malagasy mahay fagnaraka mahay fankatia maneho ny fiavanana io zegny mampiavaka atsika amin'ny zao tontolo zao ke tompoko lasy tompoko vavy tsara zay ato anaroako amin'ny tsaratsara ny ty iraritsika tsika jiaby mahazo ny meva sy ny soa. Ny mikasiky fanontaniana moa igny raha tiako lanjainy be amin'ny voalohany ny mombamomba ny mikasiky Marcelo Kabiry za moa tsy nisandoko fa za ny Marcelo Kabiry ny sosoko tapany anaranaka tsy nino dikany naviany raha jiaby zeky fa noho ny fitiavana tanindrazana noho ny fitiavana tanaviana matsy asitroko nareo jiaby za moa tsy mehitraka sasany agnambara fa za boka mbanivolo zalahy za zanaka gasy baba gasy mama tany faviagna amilobe reny votriny mavavy zegny province ny Diogo Sirez. Je suis fier d'être Marcelo qui vient du nord aux provinces de Diogo. Ya ny agnarana matena vety ny agnarana Andriamanongarivo Tongozo Marcelo igny zay ny agnarana namezagny ray aman-dreny nameny baba ma Tongozo Botsy Marcel ny mama Ashiny Faidambo Tifeny zany hoe zegny izy koa legna miagnarana ny mama arabo lehilahy fa arabo makoa ya arena amin'ny lafiny baba izy antakarana tsy vaky volo lehilahy ke zegny moa ny azavako aminareo an'izay tia agnarana Andriamanongarivo Tongozo Marcelo ary faharesatsika agnarana zay moa tsy zanazanaka agnarana fa agnarana ny Andriana mpanjaka ke ya mbesa volana mo frère. Ok, merci anao Marcelo nagnambara ny tsipriany ny mombamombanao. Fanontaniana magnaraka ino zegny tegna gadom-bizinao sy magnavanana anao amin'ity fanaovana asa kanto. Ya ny tena marigny zegny Marcelo zegny izy tout rythme fa nefa ndraiky amin'ny maha-olombelogno na maha-kakazo agnaty ala agny tsy maintsy misy fo raha raiky agnavahanao fa ty zala tontoro koa ty ibonary ary ty mabibo na maro ahomby ankiaka io tsy maintsy misy famantarana izy fa ezana fa ty jobila ary ty masala zegny ezanao fa zanaka malivolo ke atsika jiaby raha jiaby namboarindragnahary eto ambony tany zegny samby nasiany raha raiky mampiavaka izy ke Marcelo Kabiry zegny mitondra gadona hira passe-partout vangoeko fo ndesiko zegny amin'ny maha fitiavako tany misy za fitiavako tanindrazana magnano gadona traditionnel fomban-drazana culturel io zegny haiko fa rahanaka za tsy agnano rapy mialatsy hoany zay magnano rapy tsara zo tiako na za misoma mibaly eo magnano smer fa vangoko rapy molady jiaby mandeha tsy agny ny magnavanana haiko ndraiky fa tsy ataoko fa za zegny magnavanana za salegy trotrobe salegy goma igny zay le fomban-drazana igny le culture de igny zegny ny mahagasy ny gasy zanaka milobe lehilahy de zay zegny aveko magnano hiran-drazana hira traditionnel hira antsa vakon-drazana trotrobe ary za koa mitondra tsy vitany hira fo ny rythme musique salegy io fa za koa zegny rehefa za koa fa maneho ny raha ataoko
sur scène manao spectacle festival za zegny magnano fitafy gasy i haiko fa za gasy haiko za zao magneva body fa manao za za clipnaka ao za magnano lamba gasy lamba razana magnano sobaya magnano kitandry magnano foloara marabo za magnano mashada koa za dafa dikan'izegny zegny Marcelo zegny voany hitondra lokon-drazana voany hitondra fomban-drazana ary indesiko jusqu'à farany Ok, merci anao Marcelo. Amin'ny araka ny raha volagninao teo regny, remarque-n'olo zay mizaha clipnao mitandregny hiranao resaka karaha somary hoe tromba, hiran-tromba zay. Hoe confirmenao ve zegny sa misy fagnazavagna entinao tsara nazahô? Tsara be le fagnotaniana bako za tsy meloko aminareo zay nagnamine fa message agny hoe misy tromba ve Marcelo zay baka mahagasy ny gasy ro olo jiaby magnano hitantsika rythme jiaby io magnalatra loko izy io ny raha fa natao razana atsika taloha tany ke atsika zao tsy tokony andehanano hira mandeha oke roky iny ro agny zokolov cap vera haiko loatra papa fa tsy ataoko fotony iny tsy mahazaza mahazaza zegny indesiko le vako iry dadilahntsika tany na raha jiaby ianatsika io raha nataony dadilahnao ikoara nino mahadikany ke za raha manisy faramandrina izy za zegny misy zanakanaka taranakanaka mba hitona raha nataoko taloha dadilaka anatika mbena jiaby zaka fa nataony dadila vonegny tsy ataoko zegny anareo mivolanao fa Marcelo tsisy tromba natao voany araiky fa zo ndraiky itromba io koa avy natany any avy eo naka fa zaho vao za nompo zala za baka zanaka gasy vao nandeha tao andeha nompo ke ary atsika mandiniky mpagnarivo masikiny olona mpagnarivo veta ireo jiaby mitaha mitromba fo ireo jiaby mitaha mirazana atsika ndraiky sasany boka andafa ndraiky mitoto vatsy mandany be daveo 1000 euro 1800 euro mandeha mizaha fasiny dadilazy angatika joro angatika zaka tsara baka azo vadino fa za baka azo voana be zay baka azo nino mbala mitady raharana tromba fo raharana fomban-drazana fo ke dikan'izegny aza dia magnasasa aza dia manimbotimbo ke ny olo misy tromba baka ziny ke tsy zegny hoe tsy karaha zegny na mpagnarivo na olo sahirana na olo voavonjy tsy maintsy mitady aia tany firazanana anao ke ny firazanana atsika eto boka mahagasy atsika raharana culture tamera talohany tsisy fivavahana zegny tseny fa idadilantsika mijoro antitady anao zaka koa mazahoany meva aomba mazavaloha loso anao mipodiky amitaona zaka fomban-drazana zegny ke hoana koa vola fa Marcelo misy tromba tiako tromba izy koa avy aminaka fa tsy endriky navy ia raha karaha zegny izy le koa avy olo jiaby misy zo tsy kinieny na i misy tsaiky mana 10 taogno fa sahazoany tromba tsy amietaeta mitsaiky mangy zato ve karaha gato songy ndraiky rose poitrine maventy za anao tromba ndraiky miheviky araka ngofo dikan'izay tsy kiniena raha jiaby ke izy koa misy fisiana Marcelo tromba tsy raha magaka bako tsy za voanalohany fa fomban-drazako zo zay ataondranahazy ndraiky razana za ndesiko ary lolo haiko zegny zaka koa mahampy daoko ny afatra anareo zegny ndesa volagna mon frère Marcelo tamin'ny teny fampidirana anao teo ndraiky fagnotania mombamomba anao nivolagna nisy resaka mikasiky hoe mpanjaka Marcelo zay manana ila mpanjaka zay ia tsara be zay le fagnotaniana Marcelo manatana mbola mizaha izy boliaka be karaha io tonga de fa hainao fa nokotany azao maranany andria manongarivo zany hoe zay taranaka mpanjaka fa zay fo zay tsy araiky natao za zay ndeha hitona tanàna ny Ambilobe na za ndeha hitona Madagasikara fa za zay taranaka nandimby amy sisiny zaniky zafiny ray ano angovaviny zegny hoe zay zay le amy sisiny azo ila mpanjaka zay fa tsy zay le mpanjaka raiky tokony nitona tamy plasy ary mazava ho azy fa raha miagnaraka zahagna andria manongarivo tsy maintsy manonga amy arivo fo Marcelo jusqu'à farany zay le nom de famille prénom tongozo dikan'izegny anareo jiaby mizahazaha io tsisy lera anareo tsy mitady Marcelo kabiry Marcelo tongo fa agnarako koa zala tongozo e anao mba mety tsy hitady za mbala matanjaka azy io fa maro ndraiky mitady za matanjaka anao lera matoe mbala tongozo ny zaka andesiny dikan'izay lehilahy feno agnaro andria manongarivo mahampanjaka izy zegny tsy maintsy agnabony arivo izy anongarivo izy anao tsy mitady za zao manimbotimbo magnasasa mivolavolagna ratsy za io mahita za montsomontso lera anao matoe mbala za andesinao za mitondra anao anao koa tsisy za tongozo ty za tongozo na tongozo Marcelo za
Dessa olo mon frère fa zaho mitandregny za avao olo marigny. Ok, mizaha anao ny forme marigny mety tombongo questionné namagna amin'ny raha ty malaza zay raha malaza mbarany anao zay nalemy magnangy alaigna maharaka amin'ny ray aman-dreninao asa marigny zay asa manao izy io ndraiky aomby miaraka mandry boka mon frère tsy voatery miaraka amin'ny fort ya aomby mandry tsy miaraka amin'ny fort bakô riziky samby olo manao ny ambonimboniny zay majôlanjôla azy na misy zay na tsisy zay selogna bolanangy selogna boloa ke eko tsara fagnazavagna zegny fa anao ni pose question io tia he raha maro ty tsibotsiboko raha maro ke raha ambaroko anao aomby mandry zalaby tsy miaraka amin'ny fort anjarany akôtsy anjarany drakidraky ke zay nitondrasanao izy ningeny magnangy selo amaza lila mety tsy za voalohany ohatra nisy raha zay za jôlaty ke zay zalahy ya jôla za fa za ndraiky tsy agnambaranao zay na nisy na tsisy fa anao koa tia zegny avy aminakaranao tsika hoe mazava zala igny Marcelo regny kawitry zay afaka magnano profny kawitry io anao sa izy io baka zao izy zanaka omby tsy ampianariny milimomo i raha jiaby hitanareo nataoko zegny zaka fa magnavanana zafo olobeko taloha tany zay na mango beraka nefany zay le matsara anao koa fa teraka indesa raha ndrazananao i babanao koa mpagnondry anao navy ary nandeha mibalika azaka igny ondry loatra za torena misora izy fa anao mety toragnina zany kitoto zao kitoto fanolahy nalaza teto izy navy zao fa anao janao rika inao ondry anao efa nefa ko lakandrano magnaraka tanao lakandrano izy koa maleny latsika igny antaninandalova rano igny izy latsika igny magnariky kanaly igny fozeny kenao zay mivona hoe Marcelo hoe amy kawitry i babako teo champion ndraiky kawitry ndraiky mamako jôlano tonga izy Marcel ndraiky fahita ke za zany kaloha koa navy zavanareo clip fa nitsinjaka nare izy otsiky igny eko fa zaka fa héréditaire raha fagnatiny lio fozo ke afaka za mampianatra anao koa mango izy boko tena magnany tena ampianariny kawitry fa magnany boka tena magnavanana ampianariny zo azo samborika misintaka anany vanina anany io igny zay tena mety ke afaka mampianatra za izy koa misy olo mangeta heta tia hay kawitry tia hay tsinjaka tia hay vitavitana ya agnapo vitana jôlake ndesa volana mon frère fa za mitandreny malika ankoatrany asa firagna io amapanakanto anao misy asa hafa ataony Marcelo ya ny tegna aizan'olo Marcelo zegny le stadio botany niala l'école zay jôla nagnabiana magasin studio zegny en gravage en location niala zay zay Marcelo nagnabiana baranakata tadio botany zegny misy aroe nagnano za tamin'ny bara maresaka nagnano koa za tamin'ny sans fil niala teo zay za hitanao lehilahy zay raha ka fa magnambilona anao zegny karaha fa tanjofo za zegny tegna mary commerçant ni asaragatandreo mpagnara commerce za zay nagnabia golden za nitana boîte de nuit restaurant bako l'hôtel tany zay zay le asanaka fa taty afara zay nanjary mpanakanto lehilahy izy olo tsy raha nangatako tamy vodiny kakazo izy olo tsy raha hoe kena nanovako sakafara zaka losy piraka mona omby tsy zegny zegny avery hoe aza miady vitana amy Marcelo fa nakaty tsy raha natao amy fasairano misy boka olo tsy magnasa misy olo isairana be za ataoko hira feky fa lany bala misy olo za zay raha tiazo famo e amono bera za hira fa Marcelo tsy tagny misy olo zay za tiazo mody vaza za tiazo lela mpagnarivo zay za hira baka azo ministre sanatelo volo tsy magnamono tongolo baventy hoe tiazo olo paretsana beky fa Marcelo tsy karaha zegny za zay navy agnatin'ny za magnano asanaka jiaby io noly za zay mitana restaurant maventy zegny magnano fotony aminay avaratra agny tsy dia lamode loatra karaoke fa ireo mitady baly gitara ke nono za olo jôla zay lera atao karaha mety fo bon izy ty volako raha tian'olo za olo mpivarotaka igny azo za andafo toaka andafo labiara andafo sakafonaka baka lafo aza lafo baka hira na hira be maraiky za tsy vangoeko iny vangoeko migady anaty maso ya rakaraka zay tena marigny nampihira Marcelo tsy hoe kany forony kany hira direct tsy zegny zay za tsy natao andeha hira fa izy olo afaka anatiny lioko babako teo teny tanàna mango la muzika za koa zay fa be igny zany i raha iny karaha nagnaraka fo izy ozy gadroko savan'ny quartier gadroko en place manakory programme Marcelo amty taogno ty ny mikasiky programme Marcelo Kabir zegny zay moa tsy dia olo araiky natao
andeha amango bala de rehetra ambanivolo fa izy ndraiky fanatao ka fa Marcelo zio zay aloha mitady za vao agnano mariage agnano anniversaire agnano bala ambanivolo manjofo be vita tsara beky fa nefa ndraiky zegny raha jiaby mandeha pary programme ny programme zao ty zegny mety andeha agnampita ananomasina andeha la France andeha la Réunion andeha Maurice ary tany jiaby zay tany fanidirana fa nandeha namay bay tany namanko tamy festival Bombard namanko tamy festival ta Bretagne namanko ta Paris to la Réunion kofa misy intero inefatra feky Maurice moa fa nandalovagna koa ke am programme zao ty zegny itsofotry la France groupe Marcelo Kabiry amamo tsela kone fa ny daty moa tsela ke mbara direct fa izy io raha koa avy io tsy mila atao ohatrikitoeky hoe za ty ave fa izy koa avy hitanareo vaovao hitanareo amy journal hitanareo amy Facebook fa anareo fo zay natany mitady Marcelo miomagna fa itsy maintsy avy ary zay ny organisateur mikasa angala Marcelo Kabiry aza misalasala za vao miaraka miasa za faran'olo gentil zay ko tena hoe Marcelo taloha Marcelo gentil le ianarany ke vao niara iasa anareo organisateur azakivy izy koa anareo matsara fa client nareo mitady Marcelo Kabiry ary efa vao iara iasa aminareo ary vao nade makivaky tanàna programme io zay andeha la France izy io mety tsy elaela loatra fa za tsy afaka nagnambara programme daty be amizao izy fa anareo miomagna fa avy zalajola ya zay after Marcelo farany ho an'ny mpankafy ho an'ny membre jiaby ny groupe sy ho an'olo rehetrarehetra zay magnaraka fandarana ya maro moa ny koragna ny fandimidimikeo ke ny amaragnako volagna tsy hoe faragna izy tika tsika tsy aro eky maliaro fa tsika fotoana tokony fanojetsika agny fa ny raha tiako ambara hely hoe amitsika malagasy zanaka gasy hoe ny fiavanana tsy tokony avavatsika karaha ketsa ya tsy tokony tsongotsongorentsika asitasitikatsika karaha taly fa tokony ataotsika tsy rebiky maniry an-tanimbary zegny araiky fo fototro nany mizarazara fa maro sampagnany fa araiky fo tany faviana zany hoe zegny atsika gasy ray tanyrazana ray tany faviana tokony mifankatia ary amitsika olombelogno zanaka gasy jiaby tsisy zaka bebe mandilitra ny liferana zany hoe zay liferana teny gasy be fifandiferana atsika tokony mahay fandefitra atsika tokony mahay mifankatia atsika tokony mahay miray zany hoe zay tsy tokony ariatsika ny fihavanana atsika fotony io ny raha mampiavaka atsika amin'ny firenena jiaby eran'izao tontolo zao ke tokony fihavanana atsika olombelogno tokony mila mahay mifandefitra mahay mifankatia mahay miray ke dikan'zegny fihavanana atsika olombelogno lilafiny sady ately ino moa ny koragna farany ndesin'ny Marcelo Kabiry afatra ho an'ny malagasy jiaby miray mila mahay mifankatia alevaony hoe fihavanana atsika mila misy fandiferana misy raha ataony namanao tsy digninao loatra lifera fo fotony fandiferana iny indesitsika milefitry mipetraka indesitsika mitsangana koa zay zegny mariky ny fitiavana bako indraigny ny fihavanana atsika gasy zegny ataova karaha aleva olo note bien ataova karaha kabaka misy sira ro misy sira zegny izy koa sendra be sira ro na hoe kabaka sendra be sira zezalabe tsy mafolika nify azonao avoately ny fozo izy na koa sendra tsy ampy sira vo maiky alaniagna izy ke dikan'zegny atsika mila mahay mifandefitry atilema raha sarotro lilafa raha sarotro tsy raha rana milelatra tondro ay tsy milelatra sote fa raha fitiava namagna mila miray afaka ho an'ny artiste zay mpanakanto namako zegny atsika mpanakanto zegny atsika io mila mahay mifankatia koa karaha zegny ira io zo sambola migady honany ninao tiako nakatiava ny havatsika mila tia atsika mila mahay famonkonko azonao loloaigna zo tsy mavaky loa lanjaigna tsy mavaky lamosiny ke atsika mahay fankatia merci aminareo jiaby merci aminareo tompony émission ty namorogno ty émission ty satria ny avantage matsara be émission ty io zegny fankafantarana misy olo ty mba tsiniky mahay azo mpanakanto misy Madagasikara boka amin'ny fandaharana ataon'iry namatsika ty zegny boka amio aizigezy bebe kokoa avantage koa sendra na misy programme andeha ataonao mety publierao agnatin'ny émission misy atsika ty
vao maika mahatsara le raha ke za moa tsy lafako raha fa maro ny riavany nagnano za zao koa donc misy fandaharana ty soaza fa efatra soaza fa dimy ke mazo toa maromaro midika amin'ny fandaharana ty magnano miparticipe amin'ny fandaharana ty fa ty moa raha nivokariny namatsika ke veloma tompoko la veloma tompoko vavy mangatika ary namagna sasany koa idika amin'ity émission ty merci amitsika jiaby nagnaraka tsy tapaka zay tia azo contacteny Marcelo Kabir numéro de téléphone 032 04 160 25 032 04 160 25 en Facebook adresse Marcelo Kabir anao koa iza œuvre naka iza hira naka zegny mandeha amin'ny YouTube tape Marcelo Kabir tonga de fa hitanao zegny ty zegny le raha nataony rahalahy ty raha nataony camarady ty raha nataony namatena voilà veloma atsika jiaby maliaro fa atsika amin'ny fotoagna mahamety izy ciao. Bon, iny didinjoala Marcelo misaotra anao nagnaraka hatramin'ny farany fandaharana mankasitraka tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy. Ya agnampiako izely alohan'ny ivitany koragnany resadresaka teo iny raha mbarako rano tsy ela abiny sarotro varignane kakazo koa tsy hay aza mbola karamanja ako aza mamanantodimboay fotony mety amana raha mahavalo izy ke isorako anareo jiaby isorako koa anareo napetraka fagnontaniana misy fagnontaniana fa sarotro valiana fa lombolombo ny asary niezako ny valiana fo amy araka fahaizako mamaly izy ke zao izy anareo jiaby napetraka fagnontaniana iny mira nagnenga magnano bivotrika ke mivoasa fa tsy mety soma zaza fa Marcelo Kabir zalaby ty voenan'elim-bato antroko tsy mbalio aboaka tsy miavasora ke zay koragnavako aby fa veloma atsika jiaby amy manaraka koa. Misaotra anao Marcelo Ok, anao mbo avy amin'ny émission manaraka. Merci.